Hello, hello. Ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jany, la ŋäc yɛn ɛn a wun. Ɛnɔ. I guess ba raar kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ dɔŋ ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ mac. Kä location ti kɔn ti thi̱n. Tɛkɛ location mi kɛ dɔŋ. Wänɛ yɛn kä dɔ̱r, kä mi cɔal kɛ dɔ̱r can dɔ̱r kä ji̱. Kɛ location mi wänɛ yɛn kä ɣöö bi wänɛ yɛn thok bak kä ji̱ kɛ location mi la ɣöö, ca bi luäŋ ɛn ɣöö bɛ translate. Ba raar kɛ few time. Mi la ɣöö mi wi̱i̱ kɛ ŋuan. Kä ŋuandiɛn bikɛ la 30 minute. Cikɛ ŋuan. Ɛ jɛn duuni mi nan latdä nɔ. Ɛnɔ. Ɛ kä duuni mi nan latdä. Ɛn ba bi thiec ni kɔn gaat Nuɔrä. Especially nɛy ti kɔn in te kä media. Ca thiec ni yi nɛy ti kɔn in kuɛ kɔl la guɔrɛ. Kɔ yɛn ɛ kɔn la guɔrɛ kɔ. Ciɛ ɣöö ci tɛm mi nyan ni yɛ la guɛy ni jɛn ɣöö ɛn lɔcdu mi ca lar ɛ gat muɔɔr, and then bi gat muɔɔr a bi ɛ guɔr. Thilɛ mi nyan ni ji̱. But ɛn deri lar mi ca lar ɛ gat muɔɔr ɛn jɛn in bi rɔɔd kulɛ pal piny bi la guur ni jɛ. Especially jɛ gat ti kɔn in guɔr kɛ ti kɔn la lar ɛ community dan. Kä gua̱th in bɛ raar jɛn ɛ kä bɛ lar ji̱ direct. For example, jɛ luuk nan luɔk kɛ dhɔr in cɔal kɛ Junub. Luuk in luɔk kɛ. Mi ciɛ liŋ kä la ba jɛ bɛ lar ji̱ kä la bä bɛ raar. Tɛkɛ nɛy ti yi, special ca bi lar na bä. Tɛkɛ gar mi yi na bä thiec. Ɛ jiɛn an ti kɔn la lar, ɛ diɛn la lar kɛ na. It mean that, okay, mi bi na bä thiec ma na mi yi kɛ liŋ. Mi tɛkɛ ram mi thiec kɛ ji̱ wä liŋ kɛ kä jɛ. Kɔn inan ɛ way of confusion inan ɛ kuanan confuse kɛ jɛ. Ɛnɔ. Min lar ɛ jɛn ɛ kö cɛ lar ɛn ɣöö ca bi work for about 30 minute. Kɔn, riɛk inan tekä Junub. Mi luɔk kɛn ɛ gaat kɔn da̱ŋ bädäk. Including CNC dan mi ŋäc kɔn ɛ mɔ CNC. Mi ca dee mel wuɔc wi̱i̱du ram mi dɔ̱ŋ. Mi cal kɛ Riɛk Macar. CNC ɛ commander in chief. Mi ci raan dee mel cuɔth ŋi̱thdu. Mi cal kɛ Riɛk Macar. Luk nan luɔk kɛn kɛ. Mi jiɛ bi jiɛ kɔɔd nan lukɛ. Kɛ violation. Kɛ ɣöö derɛ kɔn humiliate. La wɛ wä la na derɛ nan in la ɣöö min ci riɛr kä community diɛn. Ɛ la ja̱a̱ŋ. Mä not even community. Mä cɔal kɛ South Sudan. Ɛ community ja̱a̱ni. Ti kɔn in wa wä complain na gaatkiɛn ɛ kɛn. Take it kä yɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Community nan bäk raar ɛ community ja̱a̱ni te wa complain ni gaat ja̱a̱ni te te wur mi cɔal kɛ Majur tɛɛrɛydiɛn. Kä luk nan luɔkɛ. Ca complain ni South Sudanese including Nuɔri ti li̱w thi̱n. Ɛ case jɛ mi baba la̱t ni ɛ ji̱ walɛ ni yɛn ɔ. Well, mi la bi gat Nuɔrä. Nɛ kɔn ɛ ya nä ɛ community ja̱a̱ni nööŋ kä raar kɛn. Nɛ kɔn ɛ ya nä kä community dan kɔn gat Nuɔrä. Including nɛy ti te kɛɛl ɛ kɛ kɔ banɛ kɛ kuɛn a adɛ dan kɔ nɛy ti kɔn ɛ te kɛɛl ɛ kɛ. Cakɛ kuɛn kä adɛ diɛn ɛ kɛn. Riɛk mi bi ŋa̱c mä la ɣöö mɔ riɛk mä la ɣöö mi wɛc wä käp. Ɛ wi̱cɛ wä dueeri ji̱th. Nɛy tëë kɔn ëë tekä kuakä support ɛ kɛn. Kä a dee dan cak ɛ la ɣöö ŋotkɛ ca kɛ ba̱ny dɔɔr. Kɛn nɛy rɛy a ba̱ny dɔɔr cikɛ tekä a dee Nuɔrä. Kä cikɛ tekä a dee ja̱a̱ni ca kɛ ba̱ny dɔɔr. Kɔn nɛy rɛy yɛn tɔ ya guic kɛn kɛn nɛy te tɔ simple people. Te kua support ni lɔaarɛ kɛn. Kakä la̱th kä a dee dan. Kä kakä la̱th kä a dee diɛn. Ɛn ɛ bap thiec ni ji̱n ɣöö ji̱n ni läri ni ŋu ji̱n. Latdu jɔpdu mi mɔ jɔpdu. Mi guiy ni ɛn community dan ɛmɛ ni ɣöö bi rescue latdu ŋu. Ɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ca bi la no̱ŋ ɛn ɛ kɔn 257 all the time. What about Adɛt ëë ya näk kɔn? Mëë ya näk kä kɔn. What about mɔ canɛ request ɔ ŋu? Adɛt ëë ya näk kä kɔn. Kɔn tëë kɔn ëë ya nööŋ kɛ artillery ni. Kɛ weapon ni. Kɛ chemical weapon te näk kɛ nä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Ca näk ni Ja̱ŋ kɛn. Te näk kɛn na dhɔr mi cɔal kɛ Nasir ɛ Ja̱a̱ŋ. Te ɛn ɛ kua depend kɛn. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi ɛ question bä. What do they depend dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛn? Yieen kɛn kɛ jalabni. Te ya naŋ Nasir, te ba wä näk ni jalabni kɛn. Ɣän mi go̱o̱rä bä bɛ raar kä yɛ jiö ca bi naŋ kä more than 30 minute. Wur jäŋä plan dɛ jɛnɛ. Wur jäŋä ɛ ram mi yi pel kä plan dɛ. Ɛ ram mi la ɣöö cɛ plan ni nɛ te kɔŋ yɛ kɛ naŋ ɛn ɣöö dɛ nɛ te kɔŋ dɛ kɛ jum lit. Cɛ ta̱a̱ nani nɛni wee Museveni mä la ɣöö cannot even recognize the rest of Uganda. A wee kɛ wä nuŋ jɛn ɛ ram mi yi pel kɛ jɛn the same miserable. Pel yan yi pel kɛ Museveni. Ɛ jɛn la̱r nan wa nuŋ ɛ wur jäŋä. Pel yi pel kɛ Museveni. Ɛ jɛn the same thing pel inan yi pel kɛ Ja̱ŋ. Okay, kä Ja̱ŋ mi yɛ pel kɛ jɛn guɛy mi yɛn ɔ biɛ muc kɛ rum ɛ puc. Muc jɛ kɛ rum. Mi muc jɛ kɛ rum gɔakɛ. Ɣän kiɛn ji̱ ya̱ ɛ lo̱k. Ca ji̱ dee mi jiö cɛ ɣän bɛ lo̱k. Ko̱ mi muc yi ram mi la ɣöö mi kui̱ mi nan biɛ muc kɛ rum kɛ jɛ. Ɛ biɛ accepted ni ɣöö ciɛ muc kɛ rum ca yɛ lo̱k. Ko̱ ɣän riɛkdä jɛnɛ. Ji̱n mi thil i̱ ciɛm. Ji̱n mi ciɛ liŋ ni ɣöö ji̱n ba jiö ji̱n kui̱ ŋɔak run. Ɛ jɛn la riɛkdä kä ji̱. Ko̱ ram inan kui̱ ŋɔak. Cɛ la ŋäc ni ɣöö kui̱ ŋɔak. Ko̱ ram ya ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kui̱ ŋɔak cɛ la ŋäc ni ɣöö kui̱ ŋɔak la jɛn ɛn ɛmɛ kui̱ support ɛ gɔakɛ. Including mini Lol Gatkuoth mä la ɣöö mëëdan ci bɛ ruac ni kä public kä community dan. Kɛ ram kui̱ ŋɔa, including wur mi cɔal kɛ James Kɔaŋ Col. Ci bɛ ruac i̱ jiö naath ɛ yä. Ɛ ci na wä kä rɔ̱ŋ kɛm. Kɛ ram nan kui̱ ŋɔa, mi la ruac yɛ. Ba guɔ̱r ni kɔn kui̱ ŋɔa yɛ jɛ. Kɛ ji̱n ji̱ wä thiecni jɛn ɣöö, okay, mi jiö naath ɛ ni ti̱ti̱ ɛ rɔ̱ŋ kɛm. Kä what involve you mi bi naŋ kä rɔ̱ŋ kɛm ɛŋu? Ɛn ɛmɔ ya thiec, ca thiec ram inan kui̱ ŋɔa, ci ram inan kui̱ ŋɔa yɛ jɛ. Kɔn Kɔaŋ Col ca ka̱m rac ɛ gan wäri kɔn ŋa̱c ɛ ŋɔa ɛn ɣöö nä thɔŋ idan ya ca wur mi cɔal kɛ Gordon Kɔaŋ. Cɛ wee ŋɛɛny ɛ yɛ luny. Ɛ ŋɛɛny yɛ luny ɛn tämɛ ya ca woc cɛ gan wäri ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ɛn ɣöö ŋɛɛny yɛ luny idan ca dee ca jɛ dee ca wur mi dɔ̱ŋ. Ɛ ram mi ŋäc ŋɔa nɔ. Kä ŋäc ŋɔa ni gül. Ŋäc ŋɔa ni yiëë mɛ jiɛ thap thap mɛ banɛ dan thap kɛ yɛ mɛ. Nɛn idan lar kɛ Kɔaŋ Col ŋɛɛny ɛ yɛ luny. Gat te ca woc thok wur mi jɔal kɛ Kɔaŋ Duɔth ɛn tämɛ kä Gordon Kɔaŋ Duɔth cään kinyɛ jiɛn jɛ woc ni thokdɛ ɛ yɛ kam ni raar ɛn Kɔaŋ Col jɛ ŋɛɛny ɛ luny. Ŋa̱cnɛ ŋäc kä ŋɔaani kɛnɛ kui̱ ŋɔaani. Ŋäc ŋɔaani la wi̱i̱ kä wä guɔ̱ɔ̱r mëni mɛ la wä mɛ ya capä ɛ panan biɛ woc biɛ kam ni raar thokdɛ biɛ jiö i̱ nɛ ni dan i̱ lat cɛ te dak kacä mɛ te rɛydɛ. Mɛ yɛ rɔɔdɛ ɔam bɛ wä ŋa̱cnɛ bɛ wä declare ɛ jɛn ɛn panan mɛ yɛn ɔ ɛn ɣöö gaar in dan ɛ lat jɛn cɛ la kac. Kön ɛn panan i̱ bä ɛn panan i̱ kɔn bä dee bä raar ɛn tämɛ. Panani kɔn ni raan bä derɛ ɛn thɔŋ nɛ mëëdan ɛ yɛ correct. Jɛn mëëdan lotdɛ ni jɛ. Ko tɛ kɛl mɛ ca bi panan ca jɛ bi jakä ɣöö ɛ bɛ humiliate kɛ jɛ. Mëëdan lotdɛ ni jɛ. But mi yɛ bi guic yɛ nëëdan ɛ ca jɛ la kac bä. Nɛ panani kɔn ɛn tämɛ dɛkɛ bä ruac kɛ media. Gari ni dan ɛ ca jɛ la kac. Kɔaŋ Col ŋɛɛny ɛ yɛ luny ɛn tämɛ mä näk ɛn ɛ kɔn. Go to it. Wä go̱o̱r ɛ la ji̱n. Ɣän kiɛ ji̱, ɣän la jiɔ yɛ cäm bup la̱a̱c ni yɛ. Go̱o̱r ni ɣöö bä la̱t ni yɛ the fact. Kɔaŋ Col ɛn tämɛ ŋɛɛny ɛ yɛ luny ɛ puc. Well, ti kɔn go̱o̱r ɛn ɣöö bä bɛ lar. Ɣän jiöönä kɔn ɛn ɣöö kɔn ruac carɛ mɛ palä yɛ. Ruac carɛ mɛ tɛk nɛy ti kua tekɛ kɛ aarɛ riŋ. Mëni ɛn thɔŋ ti kɔn ɛ aarɛ riŋ ɛmɛ, mëni ɛn thɔŋ ti kɔn ɛ ku lar. Ta̱kä aarɛ riŋ diɛn. Kua̱kä aarɛ riŋ ɛn ti, mëni ɛn ti kɔn yi lar, kua̱kä aarɛ riŋ. Ɛ aarɛ riŋ inan. Ɛ ta̱k inan in la ɣöö ŋo̱o̱k imä la ɣöö ci lät. Biɛ ka̱m ni raar. So ɣän mi baba lar jɛ, kä wecdan kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä forward. Ɛ wecdiɛn. Ɛ wec mi ŋäci kä ŋa̱cä. Cu ja̱ ben i̱ confusing question mi yɛn ɛmɔ. Ɛ wec mi ji̱n ŋäci jɛ kä ŋa̱cä jɛ. Ɛn ɛ kuanɛ tekä media. Kuanɛ dan moc kɛ tham. Kuanɛ dan lɛ guɔ̱ɔ̱r. Liŋ jɛ ni ɣöö pi la̱r bɛ bä raar run. Ɛ wec kä ɣöö kɔn. Go̱o̱rnɛ jɛ ni ɣöö ɛn designation nan wänɛ diaal wäkɛ thi̱n. Banɛ wä thi̱n kɔn diaal. This is a way nan kua̱c thiec kɛ jɛ. Kä wec in ben raar kualɛ thiec ni kɔn ɛn ɣöö kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi luɔ̱kɛ ni kɔn ni gaat kɔn da̱a̱m bä däk. Lar kɛ jɛ ɛ duŋ Nathir. Kä duŋ Nathir mi lar mi no̱o̱ŋkɛ ni a dɛt inan in la ɣöö te kui̱ ja̱a̱ni kui̱ ja̱a̱n ku complain kɛ kɛ ɛ ca kɛ nä ka dɛt dan kɛ ni da̱a̱n di. A jɛn mi nan bapɛ thiecni ni ji̱ kä guɛc jɛ run. Go̱o̱rɛ jɛn ɛ gädɛm du mi nan bi kuany ni jɛ. Mɔ ya wee ba gädɛm mi ba kuany ɔ. Ɛn gädɛm gari ca kuany kɛ puɔthɛ. Gädɛm mi ca jiö wun nuɔ̱ɔ̱rä mi nani dee la wee min go̱o̱r jɛ ni wee bia li̱w kä bia nɛy ri kɔn bia nä. Mi yɛ jiö wɛ wanɛ wä. Ŋäc jɛ ni wä na̱k kɛ yɛ ba jiö yɛ yɛn ɛn i̱ ti wee banɛ kɛ ji̱ näk kä banɛ kɛ joc. Ko kɛ rɛw ɛn cɔɔy ni kɛ. Mi yɛ jiö gädɛm. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mi mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä min puɔ̱th kɛ puɔ̱th nuɔ̱ɔ̱rä puc. Ŋäc jɛ ni wä nɛɛkun ɛ na̱k kɛ nä kä ŋuɔ̱t ɛ jiö yɛ wanɛ thi̱n. Ɛn wanɛ thi̱n inan ɣöö banɛ na banɛ kɛ joc. Kä ɣöö banɛ kɛ joc. Banɛ a dɛt mi ci mɔ a dɛt inan yi tɔ̱ɔ̱c kɔn. Banɛ kɛ nä. First of all, kɔn ni kɔn special kɔn thiec ni media ni kɔn. Ɛn thiec ni ji̱ media ni yɛn ni ŋuɔrɛ kɔ. Ca thiec ni yɛ. What about ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn? Mɔ yikɛ bek raar kɛ nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn ɛ ya näkä Nathɛr ɔ ɛn kɔɔt inan in ci bek raar kä loc yɛ ti kɔn ɛ ya kuany da̱a̱n diɔ̱k. Mɔ ca na kui̱ thiec in ɣɔɔ kɛ kä jɛn ɛn yɛn tämɛ la no̱ŋ ɛn a dɛt kɛɛl ɔ nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn ɛ ya näkä Nathɛr. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n di. Kömi wi̱i̱ wee ni i̱ ti ca rɔ diɛn moc kɛ 100. Mi te 200. Mi te 57 ti. 200 mi te 57. Ŋuanɛ nɛ kɔn thi̱n. Kä they still claim their right ɛn ɣöö jɛn ɛ duundiɛn mi dee claim kɛn. Min bi nyuuth ɛn ɣöö ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri mi nani ji̱n ji̱ ci riee rac. Min gɔaadiɛn ci claim ni jɛ. Ku claim ni mi jiääk ma la ɣöö mi ca bi la̱r ɛ ɣän kɛ lɛpdä. Nɛnɛ i̱ ti kua claim ɛ ja̱a̱n ti. Tekɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mini nyi nuɔ̱ɔ̱rä. Te la ɣöö yi li̱w thi̱n. Cɔalɛ kɛ kɛ nɛɛkiɛn. Ku jɛ lɛ liŋ nuɔ̱ɔ̱rä, ku jɛ lɛ liŋ wi̱cindiɛn ɛn ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi ci li̱w. Kɛ wrong perspective inan in te ŋi̱thdɛ. Ɛ jɛn ɛ ba wä jakä a kɔn ɛ bol ɛ ram inan in ciɛnä. Ɛ cäŋ cia ku bɛ nään ɛ yɛn kä bɛ wä mat kä a dɛdɛ. Kuɛ jɛ lɛ liŋ ni kään ɣöö jɛn ɛ ram ɛ yɛn ɣöö tɛkɛ rac. Tɛkɛ lik ɛ rac. Ɛn ɣöö nɛɛkun ti tɔ nɛɛkun. Cɛ kɛ complain. Cɛ, jɛn cɛ kɛ claim. Wɛkɛ mar mi nan la cɔal kɛ cɛ mar kɛ kä sipir. Wɛkɛ mar kä 100 ɛn ɣöö nɛ iti man kɛ kä 100 kɛ nɛ kɔn. Ɛn ɛ game nan lat kɛ wur jäŋä. Play it. Läni jɛ kɛ wei. Ko tɛkɛ ja̱a̱ŋ tɔ la ɣöö mi wa̱i̱ wä lar ɛ wur jäŋä. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ni ŋa̱c kɛ jɛ kɛnɛ ni nan ɛn ɣöö ɛ false history. Ɛ false allegation nan lar kɛ. Mä ɣän ruac ran Dak ɛn ɣöö bɛ violate. Ci ni cɛ gat ja̱a̱n ti kɔn ruac cɛ nyam inan in cɔal kɛ Linɛ Piriɛk. Wur in cɔal kɛ bä wee mä tiɛmɛ jɛ. Ko tɛkɛ nɛy ti kɔn ruac ɛn ɣöö nɛmɛ la̱rkɛ mɛ. Ɛ cɛ lät. Kɔn we give each an individual a right kä kɔn. Wur in cɔal kɛ Makɛm Aguer. Ɛn nɛy ti kɔn yɛn cieŋ cikɛ bä cuɔ̱ŋ ni nhiamdan. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in la wä we are peaceful. Ɛn ŋa̱c ɛ lɔcdä. Kɔn nɛy ti kɔn in tin ŋa̱c kɛ the reality. Yɛn ji̱ raan bä cuɔ̱ŋ ni nhiamdä. Thilɛ plan in wä dee na jiök kɔn in na̱a̱n ɛ yɛ. Rap ram kɛl mi dee rɔɔdä mar kä män wäri kɔn in la wee cäŋ biŋä lɛ wä cɔl ciek bä ti kɔn in la wee mä näk kɛ raan biduni sabab ba rɔ diɛn buɔr jɔɔdɛ. Ko ram yɛn ɔ thilɛ sabab mä deri näk ni jɛ ko ji̱n ɛn tieydu a jɛ la tiey mä göl. A jɛ la tiey mä ŋäc thuɔ̱. Kɛn ɛn jɛn tiey nan in ŋäc, mi ŋäc thuɔ̱ bä. Cɛ la näk ɛn ram mi ŋäc thuɔ̱ yɛ jɛ. La wee go̱rä ram mi ɣöö nɛ la di mɛ ji̱n, jɛn bɛ yi kulo jiön nɛ la di mɛ kac. Tiey in ŋäc thuɔ̱, ram mi ŋäc thuɔ̱ yɛ, cɛ jɛ la kuɛ humiliate. No. Ka ji̱ ca Kuoth ɛ gɔaa. Ko tɛkɛ tiey mi ŋäc thuɔ̱k ni ɣöö ram ɛn ɛ lat ɛmɛ lat ɛn ɛ thuɔ̱k. Mi ca wee na̱k kɛ jɛ puc la wee wä guic kɛ wee ma dɔ̱ŋ bɛ na jiö nɔ. Ni mɛ yɛ dee tuɔɔk. Cɛ lun ni ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ violate, cɛ racdiɛn yɛ violate. Cɛ lun ni ɣöö gat man i̱ ŋäthɛ yɛ violate. But la guic ni jɛn ɣöö nɛmɛ mɛ wanɛ wä nä. Ciɛn jɛn in den ɛ col ɛ gatdan. Ciɛn jɛn in den ɛ col ɛ dämandan. Kɔn mɔ ni la wi̱i̱ gui̱c ni jɛ. La wi̱i̱ gui̱c ni ɣöö nɛmɛ gat, ɛn jɛn in den ɛ col ɛ randan ɛ puc. Ma ram mi aggressive kä kɔn banɛ col kɛ aggressive kɛnɛ iti. Mi liŋ ni gɔaa jɛ col wi̱i̱du. Ram inan wee nuɔ̱ɔ̱ri kɔn banɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱n ni mun. Biɛ col kɛ ram mi la wee. Mi guiy in wee. Mi lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱n ni mun biɛ col kɛ. Ci bi col kɛ ram mi lar jɛ ni wee nuɔ̱ɔ̱ri gar cikɛ ni ite la wee te tɔ̱ enemy ni kɔn. Cut ca la cɔl kɛ kɛ jɛn cɔl mi yɛn ɔ. Mi la liŋ yɛ wäth la nak yɛ wäth mi yɛ mɔ. Ɛ genetic dan. Mi la nɛn yɛ nɛy ti kɔn la wa̱a̱ ti wa̱a̱ rɔ̱diɛn wä jakä ɣöö kɛn ɛ bikɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam ŋak. Ɛ wäth kɛn ɛ wäth ni la cuŋ nhiam ŋak. Ci cuŋ ni baŋ kɛn ɛ baŋ. Ɣän go̱o̱r ɣöö bä wä ɣɔmɔr. Ɣän min ba bä la̱t ni ɛ kɔn ɛn ɣöö kɔn kɔɔt inan tekä Jinub. Guicɛ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä guicɛ ni ɣöö a dee dan ɛ ya no̱o̱r raar. Ɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ɛ luɔ̱k kɛ luuk kɛn, including tɛr inan te kɛɛl kɛ kɛ. Tɛ question mä ya mi thiec ni ɣöö, okay. Yɛn mä bia bä lan ni ja̱a̱ŋ ti kɔn in ɛ la ɣöö ci wä li̱w kä Nasir. Kä nuɔ̱ɔ̱rɛ i̱ li̱w kä Nasir a dee diɛn kɛ di. Kä witness ni ko ɛn jɛn ca bi thiec ni gaat kɔn ti ya naŋ ɛ kɔn ba thiec ni witness. Mi nani bä na bi jiö yɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn yi li̱w a dee diɛn jɛn ɛ. Ko gaat kɔn thilɛ thiec mi go̱rɛ kɛn. Witness puɔ̱nydɛ mi bä na bi jiö yɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca ni mɛ ya la̱t ɛ kɛn ɛ jiö. Ɛ kä thiec kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti kä court. Ɛn ɣöö okay kä ji̱n mi ciɛ ku witness. Nuɔ̱ɔ̱ri tɛ kɔn ɛ yi li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱n di. Jɛn whereby in bi reality bi ji̱ thi̱n kä court of law. Take it from me. Ca jɛ go̱ri ni wä ba over 30 mi nan yɛ lar. Naŋ kä ɣän kinyɛ jieny ɛn wä okay. Ɛn ɛ tɔ̱ mɛ yakɛ ku thiec ɛn wä okay. Kä kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱n din te ili̱w kä ko̱r Nasir. Ko riɛkdan kä bä la̱r ji̱ kä jɛ cuth ni wi̱i̱du. Riɛk in luɔ̱k kɛn gaat kɔn da̱a̱n bä ŋuan ɛ duŋ ko̱r Nasir. Ca ɛn 2013 ya ba̱ny piny. Min ɛ case mi dɔ̱ŋ ɛnɔ ɛn jɛn case ɛ kuanɛ tuɔɔk ni jɛn ɣöö ɛ bɛ te dir mi yual kɛ ɛ 2018 peace agreement. Ɛn ɛmɔ ya ba̱ny piny ya gɔ̱l ɛ piny ji̱n ca bɛ yup däär go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö jiɔam ɛ ba yup däär. Ba case mɔ la ɣöö mi mɔ case mɔ lo̱kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ba kulɛ ba̱ny piny. Kɔn nan min ba bi yup ni ŋɔaani däär ɛ ba wä no̱o̱n ɛ duŋ Nasir. Mana go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö 2018. Gan wä ri kɔn in nɛ la wä ci kap thin, they need to let it go. Ɛ jɛ pal kɛ wä. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱m yɛn ɔn in bap thi̱n in ji̱. Ɛn ɣöö ɛn nɛy ti kɔn in te kä court of law. Including mini muɔ̱ɔ̱mɛ ni kɔn. Mi muɔcnɛ kɛ ma jiaal kä ɣöö nɛ mɔ ma ya thiee kɛn ɣöö ŋu. Gueynɛ kä kɔɔr inan. Gui̱i̱ni thi̱n kä bä guiy thi̱n. Mi la bi lo̱c yɛr cu bi lar ɣöö la bi lo̱c yɛr. Ɛ gui̱i̱ni ji̱n kɛ ɣöö tikɛ question mi bi gɔ̱a̱r ɛ piny run bi ɛ bɛ rɛth. Ɛn ɣöö ɛn kɔn mi la kuɔk kɛn ɛ dier mi yɔal kɛ 257 thi̱n ɔ. Kueckɛ jɛ ɛn ɣöö a dee dee ya näk kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ di. A dee dee ya näk kä community dan kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ kueckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn kɛ di. Kɛ dɔ̱ŋ ba bäl ɛ a dee dee mɛ. Komi jiöör ni ji̱n ɣöö a dee dee mɛ ba bäl ɛ kɛn. Ca jiöör ni kɔn ɛ dualɛ. Ŋa̱cnɛ ni jɛn ɣöö wi̱i̱ puɔ̱n tëë kɔn ɛ anaŋ, tëë anaŋ kä Nasir. No̱o̱ŋ kɛ kɛ ciöör Junub, cakɛ no̱o̱ŋ kɛ ciöör Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Ca na näk kɛn. Nɛy te ya na näk kɛ kɛn the worst criminal on earth. Mɛ bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa as ram kɛl mɛ la ɣöö ŋa̱c mi la̱rä. Wi̱i̱ puɔ̱n tëë kɔn ɛ ya naŋ kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Naŋ kɛ kɛ ɣöö ba Junub ba wä depend kɛ kɛ. Cakɛ naŋ ɛn ɣöö cä ɛn Junub tekɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir mi ba wä depend kɛ kɛ. Mana ya na näk kɛn. Cakɛ resist dee gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kua resist ni kɛ ni ɣöö kɔn li̱ewnɛ kä banɛ cap kɔn. Kɛ dämani kɔn, kɛ dɔ̱ŋ kɔn banɛ kɛ rescue. Kɛ wi̱i̱ puɔ̱n ni te la ɣöö nɛn kɛn, they are guilty for them. Ɛn ɣöö wi̱i̱ puɔ̱n ti kɔn ni yakä use against us. Kɔn inan ɛ guilty kä ɣöö nɛn wi̱i̱ puɔ̱n ti kɔn ni ya use against us. They are totally kɛ guilty. Mi wi̱i̱ kɛ wee kɔn, mi wi̱i̱ kɛ wee ja cikɛ la accountable. Ɛ kɛn kɛ guilty. Ca depend ni Junub kä nɛy rɛ kɔŋ. Ɛ ja̱a̱ŋ te kua depend rɔ̱diɛn kä community Nuɔ̱ɔ̱rä. Ca la̱r ji̱ kä naŋ, take it with you. Bɛ gä. Kɛ ca jɛ go̱r ni bä ɔ bɔr kä 30 minute kä ti kɛ rɔɔn yɛ lar. Ja̱a̱ŋ ca rɔ̱diɛn equip kä ɣöö they will depend themselves, not to depend dhɔr mi cɔal kɛ South Sudan. They equip themselves to depend themselves, not to depend dhɔr mi cɔal kɛ South Sudan. Take it from me, calm down. Ca yɛ go̱r ni bä bɔr kä 30 minute kä. Mä la bi gat Nuɔ̱ɔ̱rä lɔcdu a tëk. Yu ja̱ bɛ la lɔc in a la yɔm ni jɛn. Cäŋ yi ja̱lä yɛn. Bia te mal.